فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا dena no men be susundiro dak aba manyanna di adingo di la mola ya nono kada fama kalam ba men nono susu ata futula abari musol ne musumati abari kewala ikonnu ni ade alabe o fola wote modinde ngola balu wala na falet mbe munekela itata wulolu nim balu nim falolu biti nyokan nin solu nin sajiolu jatolu nin sulolu nyi nono be jakati ko jalu fu katat akoy ñine ke nono jaaronte fi kulli wahidin alal wiya ye ñimbe ke poto kono ya tinkay ko ena aturila ye fole sunjolu dede ko susundiro fasara baytulo tun kamen fo ndefani ya fole biri ñinde de la kurat ñin natan kam musu kilintelu kon da hata namsi namso ñasot nono men si moya di yala ajaba sunjo kono wulu ba falo sunjo yewo fanda e bibiron kono yadu wonni ko susu wala e fa ikaye mo kango foy baraka di ngote wono yanyum fali ammenjeta nasara allasim fere kono amali fasada min nono dun da dawda arabunte mo finte abele ti nyaata nyon wadali nyabala molu kan nyo fa nyamen nimbe nono mandun jaato kono si o ke bang ha ni bento lawtu babu tinto kan isi musumen dingo je aju kenso ko katum be wala fo ay bo banjul fo biri kama mamala makala muta ni wo man falo muna wulu ya juma bollo wo baye wulu ba nono di yala wo fata wala fa e moya dafa munu goy kana fa sute wala de daji ko sagoni banko mune ngala moya nyanta timmala mo nono menna ma wo susu fali man sal man nay kuma moy ba hey tanjita nani nin fulanyina mbañi men ko no jamano karno mambam fala nte nyo fasi topula mammali mali ya bono ñi jenen defan dara mulu jeneti wadi wulu ye jenelalo yedi ngo susundi wono no le kaya famara ba famara la nyaadi wulu nono ba jaato ko hein bay jubondi lo non kate ha ba nono yedi ngo susundi wala mun ko le kadu kadi yala birim filima di kullilu ba nono men nyanta moya di la ma susu wo musobe malula nyaadi e ba kasaro keta ni bento lawtin to ke ka ke kana waja duma kurto men molu buka bondi no foni be lala ina ela anabe mbedo ko na marse walina mamal ba wallahi ni wo man sula nono susu atawke ha moya le nono le si moya hakilo dial ndol fangola moya ko na la nyin ka alifalu be jab memba wuluta damen ba fata dinde tutaje e ka foya kiloto nyin to ay nin sole susu wo buga fo bang fali man nyin kun kala mutabake munati ka foya ay nin sole susu ba alifana lun tinyata damen ka jele faliye nde fem fo laliye mente saferi yo fero bula imurutan kay ko famanem pole ko kan tolle ma koy kam ma koy nyaadi ya hudol nin nasara lu ben sambala jahannama nyaabe malala ma kala modu yatu la memma mo fa fay mo fa la bita jahannama doro musol ne ci ñol be ñoo sabola wala mbendi ngol faala le kane fa bambe be sire nyaabe malal yikobe wala dandila data damen kitabu ma fa alqur'ano ya konde mu juna bin kila beje arabo le kanyinke wotuma muhammadu beje nyin ayo jita ko ikane dingol famara lola ko le ya sabula ndele ke balun ke tolu harje
ay ayo laban munela wala takrabu jina innahu kana fahitatan wa sa'a sabil famane pulan ko nkana foko ko famane pulan ne jeno siyandi ala du yanyin dante dama jeno la naka wudu don na manyin to fatara ala afonyende akon kana sudi a jeno la kukurum bale munata be wala la famane pulanka ndol labi foro futata me kon kana ndol yatara ala la duja ala be siri ngal nyaabe mala billahi wallahi tallahi momo yake bita jahannama direct ndema fo ala la fo ako ali kiyama lungo ibina jela wadindi walla wuri ta wajjali ma odati suilati wokono bodi ngolu ni wo bori kese di ngolu yemani wo mani bondi jato kono billahi wallahi tallahi mole yala damen malaiko ya long ala yalo ina be benna di ndimma abe to ngomu tala yentumi ni ta dal qur'ano kono bajela ako nafakata libasi wulo lungo wa kulluna be momo ni jena nyo singo be wulila dore be jolo jele singo bala tate jena nyo singo to hannabe mayli kele itana ne momo jeno ke be singo jele be jolo jele kullolu bangi lungo la femma mabo iyo kono bo di ngoli ye kuru way jalima odati suilati al qur'ano de kanyum fo wo bo indi di ngoli ye kango mute be nyinin kala bi ay jambin kutilati yenta famune kan wallahi al qur'ano la kanyum fonten ali wajibe ba wobe kala lungo men ni ta rahmani alam al qur'an man sadalla ba fole يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان hana madi ngol jinolu ni malaikolu be man sadalla be kuma le manali si borno ali bori ali be borla no nyaadi borlam silo talibulu foddali li koy bare ayo dangonte wodi man sadalla ko nafakato me ngabala ako ونفق في سور فسائق من في السماوات ومن في الأرض بنا في فلو نيتو نيوتو دا منو لا وبيبي فالا ولا في غاميراي ولا فو فسائق من في السماوات ومن في الأرض نفقات فلو دون نيغو من نيو مامبو وبيبي بولا ولا في ونفق فيه أكرا فإجاهم كيام جنجرون barni tata jibe alquran o muruta la ko wa yakrijuna min allagidasi ka annahu jaradun muntasi ama wala fa ba nti wulindi la kaburolu kono ni aje be jela ko kuntu janjande ko bar nyin ayo bi natuma men kitabo ko wa yamtinu sama 40 yawma abe sanjo kelatil tannane wodu marihuli hakimo tamata o ako wala ewaja konko man soto ay konko beke dakkan gulum bango be fande banko le bulu tadula man jidi ko bodo ka kodek ayna sanjo ke tiltanani kalkilin tilitan jobe kala man kunto sutotil ñun sanjo fana kaka men sanji ajele ko cewala mani ñine be kala kalkilin tilitan suto tili montoro wate kunto teje abe kala toro hada madingo bebe banko tiba kango turaba niyo banda fengo be bala be ke da banku mun koti man satallani rahmani be nyola man saji male malika men fane yande fabi ay ilahi rabbikum atu kadibat jene ba jabil wotemba ba tandile la ya ma saral jinni wal ins in astatatu in tanfuju min aktari samawati wal ardi fa anfuju mun be borlan kata min be borno la nyaadi le fana min jeke da tuma men na be kuntula nyamo men falin arabolu ka kili bakal ñiñamo falintale fa futata sangoma carrément atele dibita fula nyantangon atele diata essence wote mole man satalla ka fo yakirjuna min allagidasi ka annahu jaradun muntasir ay hada madingo be bondala kaburo kono wonyamole kono bebe siring fonkan nyoni ji kango mem ko mo buka mo nyininka way sibuli walidu ikade na noje mem boyta ko koy ki jafaro dolu ki jote da foy sundungo botane da ko ne nyaato nyi waya ci ngak ngobe ban jomolo ka mo fa duniyale alkiyama jomoli bu ka mo fa ako nyaadi innal lajina fasaku fama wahu nar kullama aradu an yakriju minha uidu fiha ako nyaadi
wolun na yomal jamoti mo labangolu nim mo fololu be nyoje labbe go mento kayrate je biri nyingata tuma nek ni dala rahmana murutana wa rasul alaykum aswajum minan nari wa nuhasun fala tantasirani fa bi ila rabbikum atukajiba akabe dimba malo kile kanga ne sisiyo dimba mala jenemu hey nyamo ya dimba du wala law dandan donna ay sango muta kirti do kuma ta ma di go be wulta ala ma fa moy ali ngata konti bola jan dimbale benno man be boro ntata nje sama be rato konto be bola dame adama simira ni walu nada si adama do moroke si se dundugo fa ya busi aya wuti ay koy ya ku safuno la fa koy ta ay jangu ay manotu ay fato babala ay nyin tabi ay fa ay adama dame ngala kurata be mira lambe ala soki la sokir nyaajena wala kari karamuna bani adam alay adama bunya la kurata adama ma fambunya wa sakkara lakul bahra litakirju minha hiliyatan talbasunaha wa tara alfulkam mawakiran litabtaku min fadlihi la'allakum wallahi amman sayamu ala tat hada mani wala kanyim be kay lakura nga jato to warta nyaaw nyaay be ngo takki damen atiyo ni nga yelo ni nga nyaamo na yelo akabe minyol adama le kawuti ay koya ya ku ay janku ya taba ay foya do mota batandila ay ne mira ala soko men ngabake ya ala mata bay ntolu ko manta bay ala lebe kulla bay la li jikita wala kon na ala nyoje usike kayrat setani lota ala nyati limmo la lamul kasimo woro wala mamalu ala la kabe men kala hadama dingol akaye la aridanna nti murundi tebatul la ki wodanna nti si yasilo be kam motina lamuna anna nsi kumandi ibatol lakila ban nsi yele mandi fangola daro me yade de lakurata ifango si katala kabo ila dari nyanya me ko mallafa ko hesalo man nambatu semmili ko hesalo man naba ali nyaba ha la lila nangane filindi ayni lamul kasimo be la nyoka ngala baji bel man satalla fanana taala lamul kasimo la takan lamul an jahannama min kawman atibak ngamira wala fay mbe jahannama fandi letelale an yemennu dunye mbaroto mbe ni be sambala jahannama mbe sirin setani tanata mbewkela setani tanata mbewkela nko alale be kulla bayila wote hanyila eba ngo wallahi kasaratan rol to jibe masiwda jalla funto batarala ñunu mennu kamara ba me yete mara fente wulu fonata ta sadada na neta ha yamule lo wobul kitabu ole ya fa konko le baati yetu babu nobe bola fobia botam be kon won bo nobo ko lay kamune wali ñendu ni anebe diare ali ñena ta kitabu ko ako nyaadile iji akaji nahu iji jaahum basuna talarwa ninna masibo fetanan hada madingo be ka songa ala dani al fatiyo be tala iji jaahum basuna talarwa ako walakin kasati kulubuhu kana tela o dani rone ve sondo mo be jari na kakki wajayna lahum shaytanu ma kanu yamal ila bara jawmen be wala be sondo mo tay be ne ngo jay ndiyanna de falamma nasu ma jukiru biri ñina ta kawandi laaliye men fo e kawandi dulalu to bote sondo moto man sadallahi mun laaje ako fatana alayhi abu abakul sey wani no kono wote mole ko sanden harjew firin ay dabe leela soto e fiya man sadallaka men fon kawala foyed wa fatana alayhi abu abakul sey tuma me kawandi ko be landi ye nyaaja du ñina ta wala wote mole nga kafana ka bunda be le harjew hatta nasu foyñina hatta farahu foy seo bima utu ay mendi ako seo kono akadina khum bakitatan fayjahum mublisun alquran wala kanyum fot idala wonni do ko de fago be sewori fanna ika foy wala ko nda bota janna man futa jane ko ya faata ila wonni do ko da malla fi fan ay kandade woso do yeta nyonde
ninga ya tara mole moti me ya lonko ika sira fengol le wasi miliyangol bebulu ye poto bungolu lo ye jankundi aka fo law kama lakina min karne min kabuli hingo min karne wa hum ahsanu asasan wa riaya kuli man kana fi lalalatin falyamdudu lahu rahmanu madda hatta yara uli majwadu ngo ila sira fen ko do be ajurumi motobe bolla ngo asa jata kende adila ko do be la posoto ibe bola pileni be dunda pilen aman koron akabe batula hatta yara uli majwadun atabe pareri nga bala montoro le jibe la wato be sira wala sakiruna sa'atan wala sakidim ite be o jini wulole ka kono la dimi silin ka montoro wati kilin itate ko yafa fanta nyindu la mira la bang ite dina tambila konto ngoni sima ngola mbat bugo me yalo asala kilibite la la wolto hanni bunjango wara ni wote lolo mo warata nyaaw nyan siran kili kata si wala kanga kono la bungo kono la kono killing wo kono killing kono la ran kilin ne beje be la la wala ni tambita wole nyama to le mo soto nyan ni moto keme soto beje la kilin ne ko mo la moto ta si ala muhammed nimbo so men katambile ta je no le kono afoha ha ni kino londi molu kamondo men bi ni tambita le nyama ha sumu kunturo men ni mondo si kanye tambita wala foye to ngoli pae fay ibe mu nekke no la mote men kela afoba nun kana mire yefe offense ta warata mo sa do mo matinya ba hani president ay dara fo so do le mo moto sa wala bu ka borin wala dialo ngati ngoni wala fita ay lo da makalo police lu kana be kan tanda mara bure ba ko ya da nyadi nyakiri di ma do mo musome ya tabi wala ko nene tenya wala manke ba ni ko no so da ku da ta nyama de da masingo mento wala fundole ifengu dole te bulu ba fu da te me kawata ala boda nan dulal to woli ya nondil idan la kuda mam ida be fenje da sodo le kilin den no tamen na sino kola moni mobu ka den no le kilin na kake weje la ni kurante molto foto nyan ndol man na kala mudani badi ngoy mofa iba fala jahannama dingo fela e mole fa foy malon ko mo yaje ni ngay fengo soto mennu nyanta kela na e mo fay bele den ta hako ta sariya ngo kono jibe ya jibe na be die jola men nyanta sumuno sodla la sumuno ni anyanta jola ya anyanta rubu sodola ala rubu ni o ibadi lala ate tabe labanna le wala batim mandila dio esi ngasi nkaw felen ka fo mo fala la bita jahannama ba bita je lumme idara sumuno ni wolu ina bebe utala ala feje foy malo moy fenne soto e baadi gol foy malo min kalomu abe kalital mo ande lulu le kala atol ye mo ande lulu tala ni tiyo na fata men nu nyanta kela ani be la kala qur'ano tak man na wo kala muta karanalu me dayele e diamu moliye men gelete baadi gola mo faale te nyaale mat ala te konti bole yetuje ala na fulo na e fengo soto e nyanta men soto la je wala julo be la hani ala ya hana kendo naka bala na fulo kala so do sariyan ka walin ya faratema ya tani yo landi nyine mutati ni tulun dala fasalamu ni man tulun ala nyin don konde mule batula je ita talano la de bari tawta do mo fali malla wala bang ngol gada jele nyofe kariye mo le fa kariye mo fa nyaadi GRTS FM. لا لا جبار لا لا أنا من خطوبي لا